Joshua bung 7. Akan khelhna. Himahleh Israel suante hamsiat thilte ah a hong talek ua, Juda nam a Zara tapa Zabdi, huai tapa Karmi, huai tapa Akan in hamsiat thilte ana la a, Israel suante tungah Toupa a hehta hi. Joshua in Jeriko apan Bethel suahlam Beth-aven chin a om Ai a mi a sawl a, a kiang uah, Va hoh tou unla, gam va enkhia un, chi in a gen hi. Mite a va hoh tou ua, Ai khua a va enkhia uhi. Joshua kiangah a kik nawn ua, a kiangah, Mi tengteng hoh tou chitchiat kei uhen, mi 2000 hiam, 3000 hiam va hoh tou uhenla, Ai khua dou le uh, mi tengteng va hihgim chitchiat ding ahi kei, tawmchik kia lah ahi ngal ua, a chi uhi. Israelte vuallelhna. Huchiin mipi laka mi 3000 huai ah a hoh tou ua, Aite mah ah a hong tai kek uhi. Aiten mi 36 ana that ua, kulhbang kongpi chin apan Sabarim pha hial in a delh ua, a kumsukna ah a that uhi. Huaiziakin mite lungtang a zul khin a, tui bang a hong hita hi. Joshua in a puante a bot kek a, Toupa bawm ma ah amah leh Israel upate mai ah lei si in nitaklam tanin a bokkhup uhi. A lu ah leivui a buak uhi. Joshua in, Maizen Toupa Pathian aw, bang dingin ahia hiai mipite hihmangthang dia, Amorte khut a piak dia Jordan lui na pi galkai mahmah? Jordan lui gal ah lungkim takin om hithiat zaw mai le ung. Toupa aw, hichi a melmate delh a Israelte tai kek mawk uh bang ka loh ta dia oi? Kanante leh hiai gam a tengten a za ding ua, a hon um ding ua, lei apan ka min uh hihmangthang ding ahi ta ve ua, mi na min thupi bang na chih ta dia le, a chi hi. Joshua Pathian dawnna. Toupan Joshua kiangah, Thou in, bangchia bokkhup nilouh na hia? Israelten thil a hihkhial ua, zuih dia ka piak ka thukhun ah a talek ua, hamsiat thilte a la ua, a gun a lai ua, a sim im behlap a, amau vanlak mahmah ah a sim sel uhi. Huaiziakin ahi, Israel suanten a melmate uh zou lou a, a melmate apan tai kek uh. Hamsiatin a omta ua, ahi, hamsiat a om pen na lak ua pan na hihmang kei leh ka hon ompih nawn kei ding. Thou inla, mipite hihsiangthou phot in, a kiang ua, Zingchiang adingin kihihsiangthou un. Toupa Israelte Pathian in, Israelte aw, na lak uah hamsiat thil a om ahi. Na lak ua pan hamsiat thil na lak mang masiah ua uh, na melmate uh na zou thei kei ding uh. Zingchiangin a chichi a na hong kilat ding uh ahi. Huan hichi ahi ding a, Toupan huaichi a na mat pen a nam a nam a hon kilat ding uh ahi. Toupan huai nam a na mat pen a inkuan kuan ua a hong kilat nawn ding uh ahi. Toupan hiai inkuan a na mat pen a mal a mal a hong kilat nawn ding uh ahi. Huan hichi ahi ding a, kuapeuh hamsiat thil na lak peuhmah amah leh a neih tengteng mei a hal vek ding ahi. Toupa thukhun a tatleksan ziak leh Israel laka thil gilou haihuai tak ahih ziakin ahi, a chi, na chi ding. Khelhna zonna leh Akan sihna. Joshua zingkhangin a thou a, Israelte a chichi in hong kilang sak a, Juda namte mat a hong hita uh. Juda namte a hong kilat sak nawn a, Zerah namte amah ana man a, Zerahte inkuante a mal a mal in a hong kilang nawn ua, Zabdi mat ahi ta. A inkuante a mal a mal in hong kilang sak nawn ua, huchiin Juda chi Zerah tapa Zabdi, huai tuh Karmi, huai tapa Akan mat a hong hita. Joshua in Akan kiangah, Ka tapa, Toupa Israel Pathian thupina pia inla, a kiangah kipuang in, na thil hih hon hilh in, kei kiangah im ken, a chi hi. Akan in Joshua a dawng a, a kiangah, Toupa Israelte Pathian tungah thil ka na hih khial ta, a chi. Hichibangin ka na hih, gallak laka Babulon puan hoihtak leh dangka sekel 200 leh dangkaeng tang sekel 50 buk ka mu a, ka enlah lua a, ka la ta mai. Ngai in, ka puanin sunga lei a selguk ahi a, dangka pen huai nuai ah a om, a chi hi. Joshua in mite a sawl a, puanin sungah a va tailut ua, ngai in, a puanin ah selguk ahi ngei a, a nuai ah dangka ana om hi. Puanin sunga kipan a lakhia ua, Joshua leh Israel suan tengteng kiangah a hon tawi ua, amau Toupa ma ah a koih uhi. Joshua in leh Israel tengteng in Zerah tapa Akan dangka puan, dangkaeng tang, a tapate, a tanute, a bawngtal, a sabiltungte, a belamte, a puanin leh a neih tengteng toh a pi ua, Akor phaizang ah a paitoupih uhi. Joshua in, Bangziakin hon hihmangbang na hia? Toupa tunin nang leng hon hihmangbang dingin, a chi hi. A hon hihmang bang ding hi, a chi hi. Huchiin Israel tengteng in suangin a deng ua, suanga a den khit un meiin a hal uhi. A tunga suang a chiang vum ua, tuni tanin a om lai hi. Huchiin Toupan a heh petmahna a kiheisan hi. Huaiziakin huai mun min tuni tanin Akor phaizang a chi lai uhi.